Tono dipur kaham ani tipra sarno birat no wana jana kok nai negadi wana ma singsa tamo hinkai do gang tabok bazaro thang payo kisa singra sanani hinai paito mani nahade wana ma singsa tamo gang sana hinai tabok khulung nai ma se tamo singra bisingo tamo hayongo ting tang khlayo hinkai obon ang joto mane singra na sai himne kogya do hinkai tamo hinkai ani kopal kharni bagai de omte ongka saimea ting tang himan to buji galag norok gap hayong do norona ang phunu gano singra no ingo goi nor nai tongni video no pais jaro do norona ang phunu gano ike eko buskango camera nai tongri do iko ha omte ki ongo do iko tamo gap saraboi mane tamo hai iko na hade muine sokangkai gang asuk din singra rok sai phayo amte ki nugya kwang do aboni bagai sang naine ri iko tamo hayong tongo iko bisingo bodo do kaisa to ongkha thingno do inga tai kaisa bo naine ri omo tai kaisa do iko omo bonai di do iko inga tamo mix rogoi salam tamo dalogoi salam jaung kha hinka mo bang to jibono bo nugya khwang omte ka asuk sai phekya singra dongno sarai phangsini omte ki malaya khoba ang o dukan hini salia chini yang ni no hinkai tamoni sasinai naine di tamo bai bano ka saimea hinka omo hai hinkai to sing sanai borok ba kisa seleng mane hayong ta ediba na hinka bono norok tamo hini chong norok bore waisasuk singra dok chagai omte ke manja ka kisa norok bo comment kisa sana tapok bai di iko nahari dok yang no thokai saya norok video views ni bagai khaina hini chongnai iko ang oboni bagai do iko naine ri kaham ke norok phuni tongam iko nahadi bar yero omo bo naine ri iko do iko gang ke wana thangka do oboni bagai tabok to onek manai khuni saboi bui piang marok nugo oboni bagang sa talage tabok khitare sisinai thansi tong do iko ting tang tongo iko tamo saimea ga bono sini tipra sarno jotona sanamo sugang do gai buini borok ta asuk sa thalia sini borok se bisibak omte ki jawo ga bono sakhang ga kisa kaham ke naisadi hinka obono tabok rogo ake omte ki sadung gorom rogo tabok sakhangkai bohog rok piago onek nana sini ango oboni bagai no sabjan ke sabai di do sakhangkai kisa nai sabai di hinka obono jotona hambai kono hamira tawan sabai di o video khaimaro hinka angbo nugui no tamo ongma klai khabo hini sang video kisa ma khayo do norno phungna bagai tamo rogoi songjago bo saimei ang ekdom wana ma singsa iko ang obono tabok khitar chiro horchinai ting tang ekdom ongo iko nahari iko ekdom anglai sali abono gobono yak suinai ma bo himilo do himilo hilmono norok bode omte ki manja kha norok kisa comment khaina tapok di hinkai jotono hambai